Tuhan Yesus, nama menolong pada masa nama Tuhan Yesus.
Kamu akadongan sahapor siaon mamuk kasadarion nunga gabiripen nahod na sida di jolo ni dibata nang di jolo ni huriaon tanangya kum mana sida asa gabiripen na denggan dia dupan ni tuhata martangiang mahita ali Tuhan dibata aman namin na di Banua Gijang nunga di luas ho dongan namion pahoton sada rumah tangga sadarion loas mamusay na sida makilalakon doho maday hinatong gini asin ni roham ditong atongan ni bagas na sida urupi jala pargugoy man na sida asa hot parsaripion na sida sakat rodi ujung na Alay Tuhan asima roham didongan namion topa maroha na dame jala na setia di nasida bayan mabagas na sida gabe inganan ni hadamean dohot hasonangan ali Tuhan Yesus parohay man na sida sa toktong marhapor siyaon jala marpakirimot tuho di suding ngulmit ni nguluna pasu-pasu parsaripion na sida asa gabi tiruan tuna kumaliang jala laos marhite na sida torop halak tarjo mandapot toko asima roham didongan namion ramoti mana sida ganup ari isude perdalanan ni ngoluna ali todi porbadia sungguli jala pargugoy manasida asa toktong ingot marsaor dohoto jala mangula hugut mangulu na sida sa guru tu panugunugomu asima roham didongan namion asa margogo na sida manangihon dohot mangulahon hatami pasu-pasu ma Tuhan na toras rodi sudi si solhon na sida asa tarben na sida masih jakonan songon pajakonommu di kami gabi lam gadda lasni rohanami nang nasida tujuluanon asima roham Tuhan jalo matang yang ni kuriam hakulongi jala pasu-pasu ma na pahoton parsaripion sadarion asima roham Tuhan pakai mahami gabi siti dangim martihiti rumah tangga nami amin tatangnya kum mapiliat tu edupan di bata ali di bata aman nami na di Banua Gijang hodo harruani saluhus lehon lekon na denggan do na saulibasa na moliutus upasat hami masian na nilihomi Tuhan pilihan nami tuho saya jalo magebi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon patibulhon harajomu titongatongan ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutada kami gudang nisi lehon-lehon mitu kami asalam gir-gir kami medok mulyati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin ramadok mahita ditangiang hato pantai ali aman nami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu saya Roma harajonmu saya saat malam meniroham di metongon songon di Banua Gijang leo matu kami sederun hanguluan siapa hari saya sama unang kami tu gitu palua mahamisian pangago ay punang punah harajaon do tagugon rodia sangapon saling lilingna asin nirokan itu kata Yesus Kristus do tolong nirokan di bata ama do personan to di porbadia ma nama dongani hamola nyon rodi saliling ni lilingna amin Horas salum dung sidungan non sian bagas joro na badiaon ra udur mahita di mangalak si panganon ima di gedung Golden Brown Bengkong rap isi hita marsi mangano di si mangani dan nalas minum maik si tio-tio laos pasahat ada tuhula-hulai do majalo sian nasida tukpe nama dokto ami tutu di bahasa sadarion bolo tungadong dope nasodapo udangan di hamuna amanami doinanami las hata komma gokko do jojo nami tuhamu ra udurma hita tulauni
Songoni majolo sian hami mewakili hazuhuton donon nami do maddo moleate Tuhamu. Butima. Sok sonima nang diamuna amang raja inang sori pada. Nak songoni dikokon yang nami tarlumobi dikokon nami siapa barboru. Dihorong ni ula-ula nami sang gijang satu toru satu gijang nang dia kada tulang. Nak songoni di kita peparan ni si Raja Parna boro bere tarlumobi di tamar kasih bolon. Doho di rumah sautan nami nasa bengkong rodi sude ale-alami doho naso boro peu kami. Mula te godang mau pasat tami Tuhamuna tuat tadi batama nama goki akapas pasuna di ta saluna. Songon nama nguduti atan di mangborok kunak kaning dung habis siang gerejaon rap udur bahita